Anong ginagawa niyo? Ha? Nakabidyo kayo. Kinain mo ng Kinain mo. Wala ka pang pante. Yan, oh. Ilalive ko yan. Mario, tigilan mo! Kinuha ka yung papel po. Kinuha. Ang baho. Ang baho po. Ayan, oh. Nakalive ka ngayon. Para mas klaro. Para mas klaro, ang details amuni. May mag-asawa. Ang asawa, ang bana, 49 anyos. Ang asawa, si Aida, 48 anyos. Tapos ang bana, Mikey Reading. Yes, Mikey Reading. Tapos ato dito nadakpan nga wala na siya sang panty. So ang panag-iya sa atong talaba, amo si Beth. Nga, 63 anyos, senior citizen. Diba? Bongga? Dumahambal ni mo nga may asim pa. Pwede pang sinigang. Kurbada. Pang sinigang si Lola. Pero wala labot. Nga kaaslom sang iyang monarkiya, baw. Ang baho, daw lobok nga talaba. Gani, pati do PPP kongko plus tatamati. Kaya subong nga punto por punto. Yes. Sino ang may talaba nga mas preska? Si Mrs. Bala o kon ang Kirida? Pero hindi sa magsugod, no? Hindi sa na magpunto por punto. Siyempre, may mga bago kita nga terms. Monarkiya, Monica, Shonika, Shonainelia, talaba. Pararehos lang sila. Okay, proceed. Una, nga punto. Bow, Lola Beth. Lola Beth. Daw mahuya ang mga OFW. Kasi syempre, mga OFW tigang. Wala kaagi na bunyagan. Ang iban sa ila, 3 ka tuig. 5 ka tuig, ang iban mas dugay pa nga wala na wisikan man lamang. Pero kung makita nila, ini dumamba naman sa baw kaluluoy naman kami. Kasi si Lola Beth, senior citizen. Pero no ka. Kay man, daw ginasyaweran ang iyang monarkiya. Basta na all. Sana all. Sana all. Gaduga-duga. Ikaduha nga punto. Ano ganing permit binahambal sa inyo? Ano ganing? Remind ko. Ano ganing permit ko giga-advisory sa inyo? Antes mag-ayod-ayod, panglogod, antes magbika, siguraduha nga preska ang inyong talaba. Baw si Lola. Tigo lang na. Do hindi niya gidyapon mag-gets ang akon nga punto diri bala. Wala ka na gani kapaligo. Baw Diyos ko, nagbuad lang ang imong bayad. Baw, imo dayon gen paangkab. Ikatatlo nga punto. Kung nagapangita sang papeles, no, may papeles na ginapangita, pasigaha ang suga para dali makita. Hindi kayo nagkadulong, tapos halapang kap. Tilantawa. Bao ni Beth ang nakapkapan ni Moya. Tapos, nugay ka mga duha. Kay man may ebidensya. Kay hambal ni Aida nga asawa, ang yang bana, baho ginamos ang bakba. Ikaapat nga punto. Advice ko lagi ni Lola Beth. Lola Beth, pamati ako. Simple gid lang ni. Sok-sok panty, para kung ano man ang ginatago, hindi magbalingaso. Kasi syempre labanan sa tanan subong, no? Kaya daw tabagak ang baho sang imong puklo. Ikalima nga punto, katapusan. Kung ini pelikula, himuan akong sang title. Ang title sinibongga, amo ni Mukbanga ang talaba ni Lola. Nga ang baho, dauga nga gumaa. Diyos ko, para sa asawa, Aida. Insulto, ini para sa imo. Insulto, dako nga insulto. Kay man kung ikaw, ginbaylo sa mas bata, mas preska, aminon ta na lang nga nagalulusyang nakita, wala kita sang may mahimo. Kasi siyempre kapakatol, kaya po ng imong bana. Pero inagin baylo ikaw sa senior citizen ba? Syo de pota kay nga. Syo ho pa siya Shonainelia. Di pota.